Ian Indiako chakgitel ong·atchenggipa-ni statue ong·a. Ripengrang niangaibo. Chinga Vishal market-ona re·anganiko dakenga. Na·song sulsul niangaibo, mesokatna man·a man·jama, sokahao anga na·songna aganataigen, bang·a bang·jake mesokatgen. Dakoba angade on·tisa man·dikanirang donga. Ia biaprang sila nakle. Iao sokna gita am·engaha, bang·jaengjok. Ia rejapko badiaode sokaigenok. Sakantian nikgiparangde uiaigen aro re·bagiparangde uiaigen. Ia biaprangko na·songde biaprang rona rotoa ka·sina ia biaprangode bolgrim bang·ani gimin. Da·o re·aniko dakangna am·taiengaha. Iano chinga dikdiksa neng·taka. Da·o chinga sokbaraha. Sokbaenba ja·chi ka·sine i·bae roenga. Aiwa nikatgipa an sepangaiaha unigimin ja·chi i·bae roengjok. Niangaibo ripengrang, namnikode like ka·atbo, comment ka·atbo, subscribe ka·atbo. Video-ni jatchio agana gita dakaia. Niangaibo sulsul, da·o chinga sokbajok, ian Vishal market ong·a. Ba·rarangde bang·a, chinga family i·bara, ian angni jikgipa. Anga mijaanin re·dilna ine miksonga donga, indiba da·alsa anga re·badilna gita man·a. Ia ba·ra maiba ga·ru sitanirangko nienga. Ia angade mande ba·rikna nangaengjok. Ang jikgipara ba·rarang basengana, dema angade mande ba·rike on·na nangaengjok. Niangaibo sulsul. Iarang ba·rarang, iarang rupees-rangkode aganatjawaha, neng·a angaba man·dika solde bi·sa ba·ani gimin. Da·o bi·saroni ong·katemingna biriani cha·enga. Okkriani gimin chinga ia dokano. Da·o chinga nokchi re·pilna gita garirangko sengenga. Garikon man·kujaenga. Ru·utpilengaha sengan. Ia B2 dokan mikkango sengenga. Inonide joljol chinga gario i·baengjok.